Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom niam tsoom txiv txhua tus. Hnub no kuv kuj yuav rov qab los tham txog dab neeg pub peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog li ntawd lub sij hawm thaum uas Xwb Tooj Kub thiab nws ob tug txiv ntxawm thiab tus tij laug lawv sawv daws ev nplej puag nram teb los txog rau puag tom zos no, kuj yog yuav luag tsaus ntuj lawm thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li los txuag txog ntua tom tsev tag, kuj yog tsaus ntuj zuag ntawm qhov muag lawm ntag. Nyias thiaj los txo nyias hnab nplej los yog nyias kawm nplej rau hauv tsev tag. Yog li ntawd, thaum lawv noj hmo tag nrho, lawv plaub txiv tub thiaj li tau tuaj zaum ib pawg sib tham nyob rau tom Xwb Tooj Kub tsev. Yog li ntawd lawv thiaj tau tham hais tias, ua li cas peb cov teb ntawd peb twb mus ua tau ntau lub xyoo los lawm, twb tsis kheev muaj tsov los yog twb tsis kheev pom tsov li. Ua cas zaum no ho yuav pom tsov los txog ntawd lawm thiab? Ub, txaus ntshai kawg nkaus. Xyoo no ntshe yuav mus laij hav zoov pem ntshe yuav yog nyuaj tsawv lawm nawb. Yog tsis yog li ntawd mas yog tsum tau mus nrhiav kom tau tus tsov no tua mas peb thiaj yuav tau luag mus laij lub hav zoov tid. Yog li ntawd lawv nyuam qhuav sib tham li ntawd tag tau thaj tsam li ob hnub los yog peb hnub xwb, kuj tseem muaj ib tug nplog, nws kuj tseem tuaj ncig txog rau ntawm Xwb Tooj Kub lawv lub zos. Nws thiaj tau tuaj hais rau tus tswv zos hauv hais tias, yog nej lub zos no leej twg mus tua tau tsov no ces peb xav yuav tawv tsov coj mus ua tshuaj. Yog li ntawd nyob rau hauv lub zos hauv, tus tswv zos thiaj li tau hais rau tus nplog ntawd hais tias, yog koj xav yuav tawv tsov no, peb cov neeg nyob hauv zos no cov maum phav tua tua nqaij keej keej, ces yog Xwb Tooj Kub lawv pab kwv tij thiab lawv pab txiv tub pem xwb. Es koj ho sim taug kev qhov no mus pem mus noog lawv seb lawv ho puas tua tau thiab lawv ho puas paub. Yog li ntawd thaum hais ntawd tag rau tus nplog, tus nplog ntawd thiaj li tau taug kev los mus rau pog pem Xwb Tooj Kub no tsev. Thaum los mus txog pem no, nws thiaj los mus noog Xwb Tooj Kub lawv. Yog li ntawd Xwb Tooj Kub thiaj tau tham rau tus nplog no hais tias, kev tua tsov tua nqaij hav zoov peb kuj yog ib co maum phav uas ib txwm mus tua thiab ntag. Tab sis yog yuav mus tua tsov no mas kuj yog ib qho kev khom sij thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Es yog nej xav yuav tawv tsov no yog nej yuav muab tau li cas? Yog li ntawd tus nplog thiaj li tau teb rau Xwb Tooj Kub hais tias, yog nej mus tua tau los ces tsis hais dab tsi li, kuv tuaj yeem muab nej ib leeg ib choj ntag. Yog li ntawd Xwb Tooj Kub thiaj li tias, yog li ntawd ces tau loo na, tab sis yuav yog ntev tsawv na, yuav siv sij hawm li plaub tsib hnub tom ntej no, es yog thaum twg yog peb mus laij tau lawm no ces peb mam li tuaj hais koj. Ua li kuj ua li. Yog li ntawd tus nplog kuj tig rov qab los mus rau pob ntaum zos nplog lawm. Yog li ntawd hmo ntawd Xwb Tooj Kub lawv cov me txiv tub thiaj tau tuaj sib tham hais tias, ob, peb los kuj txom nyem thiab, lub nyas no los twb yog lub nyas uas yuav txog peb caug lawm es tsis muaj nyiaj li thiab. Ces lawv twb tuaj li muab li ntawd ces peb lam mus saib puag ntaum qhov hnub ib peb pom niag tsov ntaum tshav nplej no saib puas nyob lawm, es mus ncig saib puas pom nws. Yog li ntawd Xwb Tooj Kub thiab nws ob tug txiv ntxawm thiab nws tus tij laug lawv sawv daws thiaj li tau npaj ib leeg ib tsab phom khov kho, lawv thiaj li tau mus pw rau pog ntaum teb dua no na. Thaum lawv mus txog rau pog ntaum teb ntawd, lawv mus ncig saib tsev tes lawv tej tsev teb ces hneev tsov ces los tsuj loj laig npaum nkaus li tsov ces los ncig lawv tej teb ntawd tas li xwb no na. Yog li ntawd Xwb Tooj Kub lawv thiaj sawv daws mus saib tus hneev tsov ntawd zoo nkaus muaj ob tug peb tug diam, muaj ib tug loj loj ho muaj ob tug me zog. Yog li ntawd Xwb Tooj Kub thiaj tau hais rau nws ob tug txiv ntxawm thiab tus tij laug tias, twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces peb pw na, peb pw hmo no ib hmos tso tag kis kaj ntug tso peb mam mus laij. Yog li ntawd hmo ntawd lawv thiaj li tau ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho, lawv thiaj pw. Lawv pw ntsej zog ib pliag, thaj tsam li 10 moos los 11 moos ib tag hmo ntawd ntag, tsov mas quaj ntsuag qees pob tim tej laj roob tuaj xwb, txias zias. Zog ntawd lawv plaub txiv tub thiaj sib tham tias, Ub, xyoo no tsov los coob heev lawm, ntshe peb twb ua tsis tau peb cov qub teb lawm pob. Zog li ntawd hmo ntawd lawv kuj pw ib hmos ntsiag to kuj tsis muaj dab tsi thiab no na. Kaj ntug tag kis lawv thiaj ua tshais noj tsuag tag nrho, lawv thiaj mus taug kiag tsov cov kab uas tsov los los. Txiv Tooj Kub thiaj li ncaj qha mus txog pog ntam qab teb, mus pom ib txoj kab nyob txog pog ntam qab teb ntawd mas hla kiag tus kwj ha sab tid. Ces sab tim no ces tab tom thaum lawv luaj teb ces ntov kiag tau ob yav cav luaj nkaus kawm vau tav sab tim no. Ces mam nqis ntawd kwj ha ces mam nce sab tim ub no na. Ces Txiv Tooj Kub thiaj li ua kiag khawv koob ntsia kiag rau tus hneev taw loj zog ntawd ntag. Tag nrho ces Txiv Tooj Kub thiaj hais kiag rau ob tug txiv ntxawm ib tug tij laug tias, Tau lawm na, peb nyob na, sim no twb yuav tsaus ntuj thiab, thaj tsam li 1 moos tej ces peb mus zaum, peb nrhiav chaw zaum ntag, ib pliag thaj tsam li 30 tawm nas this ib xuab moos tom no ces los ntag na. Yog li ntawd thaum Txiv Tooj Kub ntsia kiag hneev taw tag nrho ntawd lawv plaub txiv tub ntawd thiaj li tau mus nrhiav chaw zaum los yog nrhiav chaw nkaum rau sab tim ob yav cav loj loj tim uas lawv qab teb tid. Ntawm lawv qab teb ntawd rau sab tim tsag uas yuav nce rau tim hav zoov no mas ntshe thaj tsam li 10 daj xwb no na, kuj tsis deb kiag li. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd thaum Txiv Tooj Kub lawv mus nrhiav tau chaw zaum nkaum zoo tas lawv kuj yog kho lawv plaub tsab phom zoo zoo ncaj ncaj rau thaj chaw ntawd lawm. Lawv thiaj tau nyob ntawd ib me pliag zoj thaj tsam li ntxoov ntxoo los luas thaj tsam 3 moos ntawd ntag. Ua cas tus tsov uas Txiv Tooj Kub ua khawv koob ntsia nws tus hneev taw ntawd ces ncaj qha los ntag no na. Nkag khawv nkham khawv nkham puag saum laj roob los tib tug loj tsis loj kwv tw tuag yoog xwb. Los ces yeej tsis ntsia qhov twg, yeej taug kev nraim los, los txog ntua rau sab tim kwj ha sab tid uas yuav nqis los mus rau hauv kwj ha yuav hla los mus rau tim Txiv Tooj Kub lawv teb tim no ntag. Ces los txog ntua rau tim ntug kwj ha tid xwb ces Txiv Tooj Kub twb ntxhi rau ib tug tij laug tias npaj na, npaj tua na, dhau kiag qhov no ces nws nqis kiag hauv kwj ha ces tsis tua lawm. Thooj txhij lub sij hawm ntawd lawv thiaj li tsom loo thaum tus tsov tab tom tsa kiag tau xam kiag lawv tso ntua tib teg ntawm qab caj pas no rau hauv, ua rau tus tsov no ces yeej tsis dhia tsis tau li na, ntog lam qhov ntawd rau kwj ha xwb ces tuag li ntawd li ntag. Ces lawv nyob ib pliag lawv khaws pob zeb txawb txawb rau tsis hnov nti, lawv thiaj li tawm zaws. Thaum ntawd tab tom thaj tsam li 5 moos na uas yuav luag tsaus ntuj ntawd ntag, lawv txiav pa xyoob ntev mus tshum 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 coj los tsis ua zog. Lawv mam li nqis mus txiav hmab khi tes khi taw tsub, lawv mam saib ces tib teg ntawm qab caj pas no rau hauv ces tuag kiag ntawm chaw li, tus tsov loj tiag tiag, kaus dhau daws xwb. Yog li ntawd Txiv Tooj Kub lawv plaub txiv tub thiaj li thau kiag lawv plaub rab riam coj los luas, luas tsuag tsuag tau kiag daim tawv tsov ntawd tag nrho. Txiv Tooj Kub thiaj hais rau ob tug txiv ntxawm tias saib neb puas au kaus tsov, yog au ces neb tseem thau ib leeg ib tug es ua tshuaj. Yog li ntawd Txiv Tooj Kub ob tug txiv ntxawm los nkawd kuj thau tsuag tsuag ob niag kaus tsov ntawd ib leeg au ib tug. Ces lawv thiaj li tau muab daim tawv tsov ntawd coj los ev kiag los rau pog pem tsev teb no lawm. Thaum lawv ev kiag los rau pog pem tsev teb no lawm ces niag tsov no ces lawv yeej tsis au li na, lawv tsuas au kiag daim tawv xwb na. Ces lawv tsis mus muab khawb qhov tsuag tsuag ces muab faus kiag rau pog nram kwj ha ntawd xwb. Ces thiaj tau ev daim tawv tsov no coj los ziab rau pem tsev teb pem no. Thaum coj los ziab lawv muab ntshab dav dav kom nws qhuav, lawv muab ntshab hauv pem tsev teb no ces hmo ntawd tsaus ntuj. Thaum lub sij hawm tsaus ntuj kiag uas Xwb Tooj Kub lawv noj hmo tag nrho, ces lawv tab tom nce chaw pw. Lawv pw kiag ntsiag zoj tib pliag uas tav lub caij thaj tsam li 9 moos 10 moos ntawd ntag na. Ces ua cas lawv hnov ntov suav pem qaum tsev los ntag. Ces los txog ntua ntawm daim tawv tsov ces los khob khob daim tawv tsov los quaj quaj ntag, los quaj los nyiav npaum nkaus muaj ob tug neeg nyiav ntawd ntag. Xwb Tooj Kub lawv noog kiag ces ob lub suab ntawd ces yeej zoo kiag li yam ob lub suab neeg ntag no na. Los quaj los nyiav tias, Ub, ua cas kuv yawg tsis txawj nyob es kuv yawg yuav los raug lawv tej hniav tsiam hniav phom los yog ua ntawd ua rau kuv yawg sawv tsis tau lawm kuv yawg. Es wb niam los tos tos kuv yawg los kuv yawg niam sawv tsis tau ntsej wb mus lawm. Yog li ntawd los quaj quaj li ntawd ib pliag zoj, ces kuj mus na, ob tug ntawd cia li pauv lawm ntsiag to ib hmos kaj ntug. Yog li ntawd kaj ntug tag kis Xwb Tooj Kub lawv noj tshais tag lawv thiaj tau mus saib rau tom daim tawv tsov pom ib co hneev taw me me luaj nkaus ob nti los tsuj ua pawg ua lug tod. Ces Xwb Tooj Kub ob tug txiv ntxawm thiab tus tij laug lawv thiaj li hais rau Xwb Tooj Kub tias, Ub, cov nag hmo quaj quaj ntshe yog cov niag taw nkhaus no ntag lauj. Xwb Tooj Kub thiaj hais rau nkawd tias tsis ua cas. Lawv thiaj li nyob tom teb tod nyob tau thaj tsam ob hnub los yog peb hnub lawv qha daim tawv tsov tod qhuav. Lawv thiaj tau muab daim tawv tsov tod tais yuav zog lawv thiaj tau ev los. Thaum lawv ev los txog rau puag tom zos no, lawv thiaj tau tso xov mus rau lub zos Nplog ntawd, thiaj li tau hais rau tus Nplog ntawd, tus Nplog ntawd thiaj li tau taug kev tuaj. Thaum tuaj txog ntawm Xwb Tooj Kub lawv lawm, Xwb Tooj Kub thiaj tau muab daim tawv tsov coj los nthuav nws saib tag, nws kuj zoo siab kawg nkaus. Nws thiaj tau muab tau ib leeg ib choj rau Xwb Tooj Kub lawm thiab. Yog li ntawd nws thiaj tau hais rau Xwb Tooj Kub lawm hais tias, yog lwm zaus yog kuv xav tau no ces kuv mam tuaj hais nej dua na. Ces Xwb Tooj Kub kuj tias, lwm npaj yog nej xav tau ces rov qab tuaj es peb mam mus nrhiav seb puas tau rau nej. Yog ntawd tus nplog ntawd kuj nqa daim tawv tsov mus lawm, ua rau Xwb Tooj Kub lawv kuj tau ib leeg ib choj lawm ntag. Yog li ntawd los poob plaws los mus txog kiag lub nyas noj peb caug uas sawv daws tab tom npaj dej npaj taws yuav noj peb caug ntawd ntag. Xwb Tooj Kub thiab nws ob tug txiv ntxawm thiab tus tij laug lawv thiaj tau nqis mus rau pog nram zos nplog. Lawv thiaj tau mus yuav khaub ncaws yuav ntaub yuav xov coj los xaws khaub ncaws hnav. Thaum lawv xaws khaub ncaws tau tag txog peb caug lawv thiaj tau noj peb caug tsuag tsuag li thaj tsam li plaub tsib hnub ntawd. Ces Xwb Tooj Kub thiaj tau hais rau ob tug txiv ntxawm thiab tus tij laug hais tias, Ub, twb noj peb caug dhau li ob peb hnub no ces peb rov qab mus saib nplej thiab mus saib liaj saib teb, tsam ho muaj npua teb los yog muaj ub muaj no los tom teb thiab puas tau tua tug puav. Yog li ntawd lawv thiaj li plaub kwv tij ntawd thiaj rov qab mus zov npua teb rau puag tom teb dua no na. Vim sab tom tod mas muaj ib co npua npoj cob heev lawv tua tsis tau tas li. Yog li ntawd lawv thiaj tau mus txog rau puag tom Xwb Tooj Kub lawv daim qub teb. Lawv thiaj mus txog rau tod ces thiaj pom hneev taw npua teb pawg lug ho hneev tsov los yeej pawg lug thiab no na. Kuj ua rau lawv kuj txaus ntshai kawg nkaus. Yog li ntawd lawv thiaj mus saib rau puag nram kwj ha, muaj ib toom kwj ha nyob rau ntawd txawm teev ib me nyuam pas dej tsis tau qhuav na, tab tom luaj nkaus li ib lub me nyuam txaj pw. Hneev tsov thiab hneev npua teb hneev mos lwj los haus lub pas ntawd tas li. Lub pas ntawd nyob kiag rau nram Xwb Tooj Kub qab teb xwb na, tsis deb kiag li na. Yog li ntawd, thaum lawv mus pom no tag lawv thiaj tias, Ub, hneev npua teb ntau kawg tab sis ua cas ho pom ob tug hneev tsov los tsuj qawj qees nram ntug dej thiab mas ntshe tsis tau luag as. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Xwb Tooj Kub thiaj tau hais rau nws ob tug txiv ntxawm thiab tus tij laug hais tias, yog muaj cov tsiaj plaub ntxhib li no thiab mas ntshe peb yuav zov npua teb nyuaj lawm, tsis yooj yim kiag li na. Yog li ntawd sab tim no ces yog cov qub teb lawm, yog cov qub teb do do lawm, ho sab tim hav zoov tid no ces ntawm ntug dej ntawd cov pem toj thaj tsam li 10 daj ntawd no ces tseem muaj ib co nyuag ntoo faj khaum no, ntxhov ntxhov thiab saud, nce ntawd ces saud thaj tsam li 10 tawm mev thiab no na. Yog li ntawd cov faj khaum ntawd kuj yog cov faj khaum uas ncau ceg ntau ntau thiab ntxhov ntxhov heev li. Yog li ntawd Xwb Tooj Kub lawv thiaj li tau sab laj tag lawv thiaj tau nce mus ua ib lub me nyuam lawj rau saud. Lawv thiaj tau txiav xyoob txiav ntoo los yog txiav kav theej txiav hmab liab coj mus pav tau ib me nyuam lawj nyob rau puag saum ntoo saud. Thaum lawv mus pav tau lawv lauj tag rau saud lawm, ces twb yuav tas caij uas Ntxoov Ntxoo yuav los na. Yog li ntawd Xwb Tooj Kub thiaj li tau hais rau ob tug tij laug thiab tus txiv ntxawm, los yog tus txiv ntxawm tus tij laug hais tias, twb yuav tas caij lawm ces peb mus tim tsev, mus rau puag tim tsev teb peb mus ua hmo noj, es noj tsuag tsuag tag peb mam tuaj mus zov. Yog ntawd thiaj ncaj qha puag tim tsev teb no lawv thiaj los noj hmo tsuag tsuag tag nrho. Lawv thiaj muab lawv tej khoom no tu tsuag tso kiag hauv tsev teb thiaj pav khov kho cia. Lawv thiaj li ev kiag ib leeg tsab phom thiaj ncaj qha tuaj mus nce kiag tsob ntoo ntawd, mus rau puag saum ntsis ntoo, mus zaum puag saum lawv lub lawj. Nyob rau saum lawv lub lawj saud los rau hauv no ces tsis siab heev, tab tsam li 15 mev xwb na. Yog li ntawd thaum lawv nce tag nrho rau saud ntseg zoj ib pliag li thaj tsam li Ntxoov Ntxoo los luas 4 moos ntawd ntag, ua cas tsis hnov ib tug dab tsi los li ne, ntsiag to xwb, ho tsis hnov ib tug nas quaj, tsis hnov ib tug noog ntshe li. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Xwb Tooj Kub thiaj xav kiag rau hauv lub siab hais tias, ua cas zaum no peb tuaj zov npua teb ua cas ntsiag to xwb ne? Lawv plaub kwv tij ntawd tseem sib sab laj no saum ntoo ntag, ua cas ntseg zoj tib pliag xwb, ua cas hnov pab npua teb npoj los ntag no na. Tseem hnov pab npua teb npoj sib tog sib tog puag nram kwj ha nce toj los, ua cas los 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 yuav txog ntawm toom dej hauv ntawd. Toom ntawd rau nrad ces yeej tsis muaj kwj ha na, kwj ha dej qhuav tag ces tsuas tshuav kiag tib toom pas nyob ntawm Xwb Tooj Kub qab teb ntawd xwb. Yog li ntawd ces cov npua ces yeej yuav tsum los haus dej ntawd cov mam nce ntawd rau sab tid no na. Ces ua cas cov npua twb txog ze ze ntawd ua cas cov npua tsis los ntses tag ntawd lawm, ho cov npua cia li tsis kam los pem lub pas dej no no na. Ces ntshe thaum lub sij hawm ntawd ntshe cov npua los ntshe cov npua twb hnov ntxhiab tus tsov thiab na. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd ces cov npua nyob nyob ib pliag cov npua dhia vij voog, cov qaib puag nram ub tag lawm. Thaum no ua rau Xwb Tooj Kub lawv ceeb tag, lawv xav tias ua cas npaj no cov npua yuav mus dhia npaum nkaus li muaj dab tsi hem cov npua, cov npua mus ntshai tag mus ntawd ne. Lawv nyob twj ywm tib pliag xwb ua cas pom khaub co co puag tod los ntag. Ua cas khaub co co cas tsis pom dab tsi ne, lawv mam xam zoo zoo, ua cas los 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 tshwm plaws rau ntawm qab teb uas yuav nqis los rau ntawm hauv pas dej tib tug tsov loj tsis loj ub. Xwb Tooj Kub lawv thiaj li sib ntxhi saum ntoo tias ub, tos pab npua ntawd sib khiav vij voog los ntshe lawv los ceeb niag tsov no ntag lauj. Yog li ntawd Xwb Tooj Kub lawv thiaj nyob twj ywm saum ntoo saud tsis nti li na. Thaum lub sij hawm tus tsov ntawd los ho haus dej tag ces zoo nkaus nws hnov ntxhiab thiab los cas, nws haus dej tag nrho ces nws nce kiag los rau sab tim lawv nyob no ntag. Nws hnia hnia ib puag ncig ntug dej ntawd zoo nkaus nws hnov lawv cov ntxhiab thiab cas na. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Xib Tooj Kub thiaj tau hais rau nws ob tug txiv ntxawm thiab tus tij laug tias, Ub, yog peb tsis tua tus tsiaj no ntshe peb yuav tsis tau tua npua thiab nawb. Yog ntawd peb muab tus no tua tso, tua kiag niag tsov no thiab tso, peb thiaj yuav tau tua npua teb thiab tua tau tsiaj lwm yam nawb. Thaum lub sij hawm lawv xav kiag tau no tus tsov twb pliab lua na, tus tsov hnov lawv ntxhiab kiag lauj, tus tsov pliab lua qis qis hauv av lawm ntag. Ho hnia ntshawv ntshis rau ub rau no, thaum ntawd tsis tau tsaus ntuj na, tab tom 5 moos xwb ntag. Uas nyob rau hauv hav zoov ces tab tom tsaus nyo, tab sis nyob rau qhov thiab qhov kaj kaj ces tsis tau tsaus ntuj na. Yog li ntawd thaum lub sij hawm ntawd tus tsov tseem tab tom hnia hnia ntxhiab rau ub rau no xwb, lawv thiaj nta kiag lawv plaub tsab phom saum ntoo, thiaj taw kiag los mus rau tus tsov. Thaum lawv taw kiag los mus rau tus tsov, zoo nkaus thaum ntawd tus tsov hnov lawv ntxhiab meej meej ntag, thaum ntawd tus tsov los txog ntua rau lawv hauv paus faj khaum lawm ntag na. Thaum ntawd tus tsov tab tom xam kiag tuaj pom dheev lawv nyob saum ntoo. Thaum no tus tsov tab tom pliab lua ntag, Xib Tooj Kub tias thaum nws pliab lua no ces tua ntag na, thaum no nws dhia tuaj lawm ntag. Lawv plaub leeg thooj txhij no tib tsaug phom ua neeg tus tsov ces dhia tib plhaw qhov ntawd nrov poog rau puag tim Xib Tooj Kub qab teb, ces hnov ntsuaj ntsuaj tw tid xwb. Ces nyob ib pliag zoj ntsiag to tsis muaj dab tsi lawm. Ces lawv kuj tsis tau nqis thiab, lawv tias nyob twj ywm ib pliag seb puas hnov npua teb los. Yog li ntawd nyob nyob ib pliag yuav luag tsaus ntuj tiag tiag, los kiag ob tug kauv na, los kiag ob tug kauv ncaj qha los haus kiag dej ntawm ntug dej ntawd. Xib Tooj Kub lawv thiaj tua nrov poog laiv kiag ib tug vau hlo ntawm ntug dej, ho ib tug thiaj tau khiav mus lawm. Thaum lub sij hawm ntawd lawv thiaj tau nqis tsuag tsuag los khaws nkaus niag kauv ntawd ev kiag, lawv thiaj tau mus saib kiag niag tsov sab tid tuag tib tug loj tsis loj thiab, luaj nkaus li niag hnub ib uas lawv tua thiab ntag. Yog li ntawd lawv thiaj tsis hais dab tsi ntau li, lawv thiaj muab niag kauv tso kiag ntawm ib sab, lawv thiaj plaub txiv tub thiaj muab niag tsov luas tsuag tsuag daim tawv ntawd tag nrho. Lawv thiaj muab niag tsov ntawd tso ces tsuag tsuag coj pov tseg yuav puag nram ub lawm xwb. Lawv tsis faus, lawv tsis faus, lawv tsis muab tso ces tsuag tsuag nqa pov tseg. Yog li ntawd lawv thiaj nqa kiag daim tawv tsov thiab thiaj ev kiag lawv niag mos lwj ntawd los yog niag kauv ntawd los mus txog puag pem tsev teb no, lawv thiaj muab daim tawv tsov no coj mus qha kiag puag tom qhov qub. Lawv thiaj los muab niag kauv ntawd coj los tseev tag, lawv thiaj ua hmo noj tag, lawv thiaj li pw hmo ntawd. Thaum lawv pw txog ntua ib tag hmo dua xwb, ces tseem hnov los kiag, zoo nkaus los kiag ob tug tib neeg ntag, los quaj quaj tau daim tawv tsov dua thiab ntag. Los khob khob daim tawv tsov pib pauj pib pauj ho los quaj quaj nyiav nyiav. Ub, ua rau Xiab Tooj Kub thiab ob tug txiv ntxawm thiab tus tij laug lawv kuj tsis tau luag kiag thiab. Nyiav nyiav quaj quaj ntawd ntsiag to ib chim cov tsis ntsiag lawm. Nyob nyob thaj tsam li twb yuav pom kev tiag tiag na, thaj tsam 4 moos qaib qus quaj quaj puag tim tej kaum hav tuaj. Yog li ntawd Xiab Tooj Kub nws kuj tseem ua ib zaj npau suav txawv kawg nkaus. Ua cas nyob nyob cas tsis tshawb hnyo los kiag tug yawm txiv laus laus plaub dawb paug xwb. Ncaj qha los ua npau suav Xiab Tooj Kub tias, Ub, me tub, nej tuaj laij hav zoov rau lub teb chaws no, nej tau tua raug luag ob tug neeg lawm na. Ces luag los hais rau kuv hais tias luag tsuas pub nej tua tau li no lawm xwb, tsis pub nej tua tshaj qhov no lawm. Yog nej tseem tua tshaj qhov no thiab ces luag yuav los pauj kau yoob ntsuab, los luag yuav los pauj kev ntsim siab ntawm nej ntag. Ces nej tso tseg na, nej txhob tua ntxiv lawm, vim luag chim heev lawm na. Nej tua tau luag ob tug thawj coj lawm ces luag chim kawg nkaus li. Ces luag thiaj li tau hais rau kuv kom kuv los hais rau nej, es nej tso tseg na, nej txhob tuaj tua luag ntxiv lawm. Yog li ntawd dhau kiag ntawd los Txiv Tooj Kub tsim dheev, tab tom pom kev dawb vog. Txiv Tooj Kub thiaj muab kiag nws tus npau suav no coj piav tag nrho rau nws ob tug txiv ntxawm thiab tus tij laug mloog. Yog li ntawd lawv thiaj li muab xav los mus ces yog lawm lauj. Lawv ob tug thawj coj ces yog ob tug tsov no lawm ntag. Yog tus tsov no thiab tus yav tag los peb tua ib lawm ntag na. Yog li ntawd dhau kiag ntawd los mus Txiv Tooj Kub lawv thiaj tau ev daim tawv tsov no thiab thiaj tau ev tus kauv no lawv thiaj li tau los tom tsev. Thaum lawv los txog tom tsev lawv thiaj tau ev daim tawv tsov no coj mus muag rau pob nram zos Nplog, rov qab coj muag rau tus tswv Nplog qub. Nws thiaj tau muab tau ib leeg ib choj rov qab rau Txiv Tooj Kub lawv thiab lawv kuj tau nyiaj. Yog li ntawd thaum lawv ev daim tawv tsov mus muag tag, ces Txiv Tooj Kub lawv thiaj tau rov qab los mus tsev. Lawv kuj tau ib leeg ib qho nqaij kauv coj los noj. Twb dhau kiag ntawd los mus rau tom lub peb hlis ntuj uas yuav txog lub caij uas cov neeg tab tom yuav rov qab mus nplawm quav ntso lawm na. Yog li ntawd nyob rau hauv Txiv Tooj Kub lawv lub zos hauv kuj tseem muaj peb kwv tij. Peb kwv tij no mas kuj yog peb kwv tij uas lawv kuj nquag laij hav zoov tua tsiaj thiab no na. Yog li ntawd lawv kuj tseem mus laij hav zoov ncaj rau sab tim uas Txiv Tooj Kub daim qab teb, tab sis mas tsis yog sab tim no, ho yog sab pog tid lawm. Yog li ntawd thaum lawv mus txog rau pog tim lawv tej qub teb tid, cov Hmoob daim qub teb ces nyob tim lawv daim qub teb ntsia tuaj ces kuj ze Txiv Tooj Kub daim thiab no na. Yog li ntawd lawv thiaj mus zov nqaij los yog mus tua nqaij tsaws tsiaj rau puag nram lawv tej qub teb. Thaum peb kwv tij no mus txog puag nram lawv cov qub teb ntawd, kuj yog pom hneev taw npua los laig, ho kuj pom hneev kauv hneev mos lwj kuj yog tsuj los laig. Yog li ntawd xyov yog ua li cas thiab, xub ntawd ntshe yog tswv teb tswv chaw twb yog pov hwm lawv kawg no na. Yog raws li ntawd na, thooj txhij lub sij hawm ntawd thaum lawv peb kwv tij ntawd mus zov npua teb rau tom ib lub me nyuam vos hav, ua cas ob tug kwv ces zov rau sab pem qaum toj lawm, ho tus ua tij kiag ces nws ho zov kiag rau hauv lub me nyuam vos hav uas tsis loj li. Yog li ntawd nws thiaj tau mus pheeb rau ntawm ib lub pob ntoo no na. Nws thiaj tau mus pheeb rau ntawm ib lub pob ntoo uas tab tom txij nkaus li duav, ces yog yus mus zaum ces tab tom tawm kiag yus taub hau rau saud xwb no na. Yog li ntawd, qhov ntawd ces tab tom txog nkaus ib tug neeg zaum, ces tus tij laug ntawd thiaj mus zaum kiag rau ntawd. Ho ob tug kwv no ces kuj zaum rau theem pem toj zog no na. Ob tug kwv qhov ces nws yog nyob theem siab zog pem toj lawm. Nyob ntawm ob tug kwv ntawd ntsia rau ntawm tus tij laug no ces ze ze xwb, thaj tsam li 10 daj xwb. Ces lawv sawv daws kuj zov li ntawd, ces seb puas pom npua teb los tom hauv ntej los no na. Yog los sab pem los ob tug ntawd pom, los sab hauv los tus tij pom no na. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd lawv zov tib pliag zoj xwb ua cas tsis hnov dab tsi los li ntsiag to na. Ces yoov ntso ntso pheej pom tus tij laug pheej muab phab tes tib nplawm yoov, tib nplawm yoov no na. Ces xyov yog ua li cas thiab tiag, ntshe poj yawm txwv txoob yeej pov hwm zoo thiab los yog ua cas. Ua cas nws nyob nyob ntawd ua cas nws hnov nias zog nws ob sab xub pwg na, nias zog nws ob sab xub pwg hnyav zog ntag. Nws xav ntsoov tias npab, dab tsi ne ua cas ho los nias kuv xub pwg ne no na. Thaum ntawd nws maj mam tig ntsia dheev ntawm nws ib sab, ua cas ob phab tes los nias nws ob sab xub pwg ntawd yog ob phab tes tsov no. Tib tug tsov mas loj tsis loj, ces los txheem tes kiag rau nws ob sab xub pwg no na. Ces ntshe ua luag tej laus hais ntshe poj yawm txwv txoob yeej pov hwm zoo thiab los cas, ntshe tsov ntsia zoo nkaus niag pob ntoo xwb no na. Ces nws ua tsis tau li cas lauj, rab phom nws ho muab taw rau tod lawm no. Ces niag tsov los txheem tes, niag tsov pheej xam nuv rau pem. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces ob tug kwv nyob theem saum toj ntsia rau hauv no ua cas pom tib tug tsov daj tshuv ho txheem tsawv tes cov niag tij laug ntab qaum xwb no na. Ces ua rau ob tug kwv ntshai lauj lub sij hawm ntawd. Ob tug kwv kuj tsis pom qab ua li cas thiab. Ob tug kwv saib saib yuav ua li cas lawm. Ces thooj txhij lub sij hawm ntawd tus tij laug maj mam nyem los yog maj mam lov nws rab phom los mus twb nkaus rau tus tsov lub caj pas, vim tus tsov los txheem tes rau ntawd tus tsov pheej tseem xam rau ub rau no xwb no na. Ces thooj txhij lub sij hawm ntawd thaum tus tij laug nws tig tau nws rab phom los mus twb tus tsov lub caj pas lawm, nws mam nyem tib teg ua rau tus tsov thooj txhij lub sij hawm ntawd dhia tib plhaw qhov ntawd dhau plaws ob lub ntsis ntoo ntov poog rau pog tom ib tauv mos txhov. Ntsuag ntxuaj pom nroj co nto tod tuaj xwb. Thooj txhij lub sij hawm ntawd ces tus tij laug sawv tsees qw tib tshe. Ces ob tug kwv mam dhia kiag saud los mus hais tias, Yog ua cas, puas ua cas koj? Ua cas wb nyob wb ntsia cas pom tib tug tsov los txheem tes rau koj, wb xav ntshe nws muab koj tom lawm no, wb twb tsis nco qab tua tag nrho. Yog li ntawd tus tij laug thiaj tias, Ub, xyov yog ua cas lauj. Kuv nyob nyob cas kuv hnov nias zog kuv ntab qaum, kuv xav ntshe yog neb los nias no ua cas kuv ntsia dheev no ub, tib tug tsov daj tshuv xwb ua rau kuv ntshai kawg nkaus. Ces twb zoo qhov nws tsis pom kuv los yog xyov yog ua li cas lauj. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd los kuj tsis tau tsaus ntuj, tab tom hnub yuav luag poob tim moo ntuj xwb na, uas tab tom tom tej hav zoov ces tsaus nyo ntag. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd lawv peb kwv tij ntawd thiaj li mus saib kiag niag tsov, niag tsov tuag lauj. Yog li ntawd lawv tsis tau luag, lawv peb kwv tij thiaj li dhia ntawd voog los mus rau pog tim tsev teb no, thiaj los sau tsuag ntsa ces thiaj li maub los lawm. Lawv peb kwv tij thiaj dhia los txog pog tom zos no twb yog tsaus ntuj ib pliag kiag lawm ntag. Ces thaum peb kwv tij los txog kuj yog tsaus ntuj, lawv thiaj los pw ib hmo kaj ntug tag kis lawv thiaj los tham qhia rau cov neeg zej zog tias, Ub, nag hmo peb peb kwv tij mus zov npua teb puag ntam teb no, ua cas kuv ob niag kwv zaum theem saum toj ho kuv zov theem hauv qab, kuv tseem mus pheeb rau ib niag pob ntoo no ua cas yuav zov npua teb ib pliag no ua cas kuv hnov los nias kiag kuv sab xub pwg no, kuv ntsia ua cas tib tug tsov daj tshuv. Ces kuv ua tsis tau li cas, kuv maj mam lov kuv rab phom los mus xa tib phom niag tsov tuag tib pob ntawd lawm ces peb peb kwv tij dhia los lawm xwb. Es seb nej twg au tawv tsov no ces peb mus saib seb. Kaj ntug thiaj txhib neeg mus txog tuag tib tug tsov mas loj tsis loj. Yog li ntawd cov neeg thiaj tau muab tus tsov ntawd kwv los puag tom zos no thiaj coj daim tawv tsov coj luas coj mus ziab tshav thiaj tau muab niag tsov coj los faib ib leeg qho ib leeg qho. Yog li ntawd hnub ntawd xib hwb Tooj Kub lawv los kuj nyob tsev thiab. Xib hwb Tooj Kub lawv kuj hnov neeg sib tsav ntshoo ntsooj puag nram plawv zos. Xib hwb Tooj Kub thiaj nqis mus txog yog ntawd no thiaj hnov lawv tham txog txheej xwm txheej li no. Yog li ntawd xib hwb Tooj Kub thiaj tau mus hais rau lawv tias nyob rau puag tom peb cov teb thiab nej cov teb tod mas tam sim no muaj ib pab tsov coob heev lawm nyob rau tod, mas nej mus liaj teb tod neeg ceev faj thiab lawm. Peb los peb yeej mus mus ua peb cov teb peb twb pom ntau lawm thiab, mas kuj yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus li. Ces yav no tod yog nej tus twg mus ua liaj ua teb no ces mus kom coob thiab ceev faj lawm, tsis txhob mus tus twg mus laj hav zoov rau saum tid ces kom ceev faj thiab muaj tsov coob lawm yog no. Yog li ntawd xib hwb Tooj Kub mus tham qhia no rau lawv tag kuj ua rau cov tib neeg nyob hauv zos kuj ntshai kawg nkaus. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd xib hwb Tooj Kub los nws kuj tig rov qab los mus rau pem tsev no lawm. Yog li ntawd tej neeg pej xeem nyob hauv zos hauv lawv thiaj tau muab niag tsov no coj sib faib ib leeg ib nyuag phuv ib leeg ib nyuag phuv tag ces lawv thiaj li tau muab daim tawv tsov coj los ziab rau puag tim ntug zos. Ces txhua txhua hmo ces poj ntxoog ces niaj hmo los nyiav thiab ib hmo los kho khib khib khauj khauj, ua rau cov neeg pej xeem nyob hauv zos hauv mas yeej tsis tau luag kiag li no na. Yog li ntawd dhau ntawd los mus lawv thiaj tau muab daim tawv tsov ntawd nqa coj mus muag tag, tom qab ntawd thiaj tsis hnov poj ntxoog los quaj los yog los nyiav tim lawv ntug zos lawm.